Ok. Muy buenos días o noches, donde quiera que estén, fieles seguidores del místico murmurio que atraviesa las centurias, sorteando cataclismos, debacles, guerras, terremotos, seguidores místicos, eremitas, yonkis de la ataraxia que onubila el encéfalo, que hipnotiza el sistema nervioso, que adormenta el cuerpo para transportar nuestras almas a deslinderadas órbitas exoplanetarias, esferas estelares, diafragmas donde la única esencia de la verdad danza envuelta en las llamas de las hogueras del verbum eterno. Bienvenidos otra vez a un podcast más de poesía exorbital. En esta ocasión, como siempre, tenemos a nuestro amigo y fiel aliado en esta cruzada contra la Odisea de Noland y sus seguidores ácratas, el filósofo Sandro Borzoni. Bienvenido, Sandro. Y una cruzada contra la traducción inglesa realizada por Emily Wilson también. Exactamente, exactamente. Y para aumentar a nuestros, digamos, guardianes de la verdad y de la antigüedad, hemos decidido invitar a un experto, a un filólogo clásico que es también maestro mío de latín y griego, a nuestro amigo Marco Franchino. Muchas gracias, Marco, por estar acá con Buonas- nosotros. Buonasera a tutti. Buonasera a tutti. Bueno, en este podcast lo que vamos a hacer es hablar con Marco Franchino, que es un experto en la cultura latina y griega, y además sabe hablar, pues conoce a fondo el griego antiguo y el latín. Me ha ayudado a mí mucho con los textos de literatura griega y latina, he aprendido mucho de él, y vamos a explorar un poco los pequeños detalles que se esconden detrás de los textos y él nos va a ayudar a entender más a fondo la profundidad de esos textos homéricos. Él no habla español, de manera que vamos a tener como traductor principal a Sandro. Yo le haré las preguntas en español y él responderá en italiano, pero luego Sandro, para toda nuestra audiencia, que en su mayoría son hispanohablantes, lo traducirá al español. Bueno, estamos listos, siamo pronti. Perfetto. Ok, perfecto. Bueno, tuve la ocasión de hablar contigo en una lección acerca de la importancia de la cultura clásica para Occidente y para el mundo. Y yo tengo una pregunta antes de empezar y es, ¿por qué es importante estudiar hoy en día estas lenguas tan antiguas que ya nadie habla y que ya nadie conoce? ¿Qué pueden darle al hombre moderno que está entre computadores, entre el estrés de las grandes ciudades con grandes tecnologías y maquinarias, que no tiene tiempo para leer, sino está todo el tiempo conectado viendo YouTube, viendo las redes sociales y que, digamos, este mundo le parece ya remotísimo? ¿Qué aporta qué aportan estas lenguas? Allora, spero di aver capito tutta la domanda in spagnolo, o buona parte di essa. Dunque, che cosa serve studiare queste lingue, no? Queste lingue che vengono chiamate, con una parola un po' forte, lingue morte, ok? Vengono chiamate latino, greco. Lingue morte, ma mh, forse più vive di tante altre, nel senso che nel lessico, nell'etimologia delle parole latine e ancora prima in quelle greche, si può trovare significati profondi, ok? Non per niente, aprire un vocabolario greco, un vocabolario latino è un'avventura abbastanza, diciamo, qualcosa di ignoto, difficile, ok? Molte volte la difficoltà della traduzione sta proprio nell'essere in grado di scegliere fra i diversi valori semantici di una parola, di un verbo, di un sostantivo, di un aggettivo, a volte addirittura di un avverbio, quello che è il valore giusto e il valore da dare a quella parola. Quindi è una lingua, in realtà, quella latina, esattamente come quella greca, sono due lingue che in realtà non hanno esaurito
il loro significato nel presente, anzi, tutt'altro, possono contribuire molto a capire meglio, soprattutto le lingue neolatine, come lo spagnolo, come l'italiano, ok? Tutte queste lingue. Mi fermo un attimo così do modo di a Sí, Sandro. vamos a parar un momento. Non sono molto Vamos, abituato, certo. vamos a parar un momento a Marco porque si no se van a desconectar todos los hispanohablantes. Ci Voy prolunghiamo. a resumir un momento la traducción. Ha dicho que en italiano se utiliza una expresión que es lenguas muertas. Y es una expresión que si la escuchas así en castellano parece un poco fuerte, ¿no? Porque como que el italiano, el castellano, se trata de lenguas vivas y el latín y el griego muertas. En realidad no es así. En italiano, lenguas muertas significa simplemente que son idiomas que no se hablan hoy día, pero por supuesto en su época se hablaron. Y la herencia de estos idiomas aparece cada día en el lenguaje, en el étimo de las palabras de hoy. Por supuesto, a la hora de traducir, esa era la última parte de su intervención, a la hora de traducir encontramos alguna problematicidad, porque no es tan fácil, no es tan inmediato traducir, ¿no? Yo creo que más o menos, porque si voy a repetirlo todo va a ser muy largo el video. Sí, Esatto. sí, entendí que sí, están vivas aún porque todavía hay discusión acerca del significado que puede tener cada una de las diferentes palabras, ¿no? Incentivan todavía discusión acerca de los significados del texto. Y concretamente, Marco, yo quiero saber qué puede aportar y por qué es imperativo, yo diría, porque yo creo que es importante, pero me gustaría que tú respondieras a esa pregunta. ¿Por qué es importante que la gente inmersa en la tecnología y en el mundo moderno, en la modernidad, en esta posmodernidad ya casi, aprenda latín y griego? ¿Qué aporta una persona joven de hoy en día? ¿Qué puede aportarle? Io posso portare la mia esperienza o la mia opinione. Io penso che la tecnologia tenda a rendere tutto molto immediato, molto veloce, tutto. Noi cerchiamo qualcosa su internet, nell'arco di un istante lo troviamo. Affrontare lo studio del latino, del greco, dei testi latini, greci, oppure cercare di comprendere il significato di testi latini e greci richiede invece un attimino la capacità di sapersi fermare, di saper riflettere, quella capacità che stiamo un po' perdendo, forse, in questo momento, ormai da un bel po' di tempo, stiamo perdendo la capacità di fermarci a riflettere. Tradurre un testo non significa interpretare il testo a nostro piacimento, significa scegliere fra le possibilità che una parola greca o latina ci fornisce e scegliere significa anche riflettere, per scegliere bisogna riflettere e per riflettere ci vuole tempo, quindi ci insegna un attimino a fermarci, no? Questo rapporto che la cultura classica può avere nel campo della traduzione in primis può essere proprio dover fermarsi a scegliere, fermarsi a riflettere. Nel campo della cultura invece più in generale, i testi classici sono vivissimi perché i testi classici forniscono dei valori ancora molto attuali, molto attuali. Sono i valori su cui buona parte anche del mondo occidentale si basa o si dovrebbe ancora basare. Quindi è per quello che definire lingue morte o culture sorpassate, la cultura latina o la cultura greca, è qualcosa di profondamente proprio errato, perché poi basta guardare anche i valori su cui si basa la nostra civiltà per comprendere che molti di questi valori non abbiamo fatto altro che mutuarli dal mondo antico. Bueno, te paro, Marco, porque más que tres conceptos a la vez no se puede traducir todo junto, porque dijiste tres cosas. A ver, la primera cosa es en relación a la pregunta de Jaime, que hoy vivimos en una edad de tecnología y en la edad de hoy todo es instantáneo, es inmediato. Sin embargo, para estudiar latín y griego, los resultados llegan, pero tardan más. No puedes empezar a estudiar griego y a la semana leer el texto de Homero en griego antiguo,
por supuesto. Por lo tanto, es una cosa completamente diferente de lo que, de lo que podemos ver en la modernidad, en la era del Internet, etcétera, ¿no? Luego dijo otra cosa, dijo que el traductor tiene que reflexionar. Bueno, ya damos que ha estudiado griego, que ha estudiado latín, que conoce el idioma, pero aún así no llega la traducción de inmediato porque el traductor tiene que pararse y reflexionar, porque el valor semántico de una palabra cambia con el contexto, con los siglos. Entonces, aquí también tenemos que tomarnos un tiempo. Y luego la tercera cosa, que ya es cuando yo le paré, pero no quería ser, no lo paré por falta de educación, vamos, le paré porque si no, no podía estar con la traducción porque era un concepto un poco más complicado y diferente que los demás. Es un argumento que no tiene que ver con el estudio y la traductología, es un argumento que tiene que ver con la cultura, ¿no? Que además, después de haber entendido el idioma, después de haber aprendido a traducir, entonces puedes entrar dentro de un mundo cultural que nos abre más puertas, porque está claro que si leemos a un autor en otro idioma y no tenemos la menor idea de su contexto, perdemos algo, ¿no? Más o menos es lo que, pero te tengo que parar de vez en cuando porque si dices demasiadas cosas yo ya no, no puedo estar a tanto. Esatto, no, volevo solo aggiungere una cosa a quello che avete detto. Entrare in un testo e cercare di comprendere un testo ha dei precisi limiti, però. Non significa arbitrariamente scegliere come tradurre le parole. Questa è la cosa che io da insegnante, utilizzando molti libri di testo diversi, di letteratura, noto sempre di più le traduzioni di autori classici, Omero, ma anche i lirici greci, vengono sempre più in qualche modo adeguate e banalizzate, adeguate alla modernità e banalizzate. E entrare in un testo significa rispettare comunque nella traduzione i limiti di significato che ha una parola, i limiti che ha una parola semantici e non inventare o arbitrariamente scegliere dei significati delle parole, ok? Da quel poco che ho potuto, per esempio, vedere della traduzione che parlavate prima, io ho solo visto il proemio, no? Alcune parti del proemio tradotte da Emily Wilson. Ci sono delle parole chiave del testo greco, dell'Odissea, chiave del proemio, parole chiave, perché il proemio è una parte fondamentale in un testo epico, che vengono travisate. E la parola Bueno, travisate non è assolutamente una parola positiva nella traduzione. Travisare la parola, interpretarla arbitrariamente, non è qualcosa di... non si fa un bueno, favore alla lingua classica. Ecco, questo volevo dire. vale, te tengo que parar de nuevo, Marco, porque aquí también, si no, yo no te sigo en la traducción porque voy perdiendo algunos matices. A ver, la primera cosa que ya la dijo y que se me olvidó en la traducción es el tema relativo a la arbitrariedad. El traductor no elige una palabra de forma arbitraria porque le parece que esa palabra queda bien, es bonita en el contexto. Y lo que está lamentando Marco es que a veces algunos traductores ofrecen a los estudiantes en sus manuales de traducción textos antiguos, sobre todo en el caso de textos muy complejos como la poesía lírica griega, una versión que sin duda funciona en el italiano actual, pero no es la traducción que realiza el pensamiento del autor. El pensamiento no es algo arbitrario, no es algo nuestro, ¿no? Es algo que nosotros, por supuesto, tenemos que interpretar para traducirlo al italiano, pero aquí es el enlace con la traducción inglesa de Emily Wilson, porque
porque en la traducción de Emily Wilson se empieza, por supuesto, por el proemio, que es típico en toda la poesía antigua, o sea, el autor pide una ayuda a las musas, creo que se diga así en castellano, las musas, ¿no? Las musas, Pide sí. una ayuda a las musas, pide una ayuda a los dioses y dice, yo os voy a contar esto, ¿no? Y da un poco el tema, el argumento de lo que va a cantar en su poesía y por lo tanto, si nosotros olvidamos que cada una de las palabras del proemio tiene su valor y es importante porque va luego a ser desarrollada en el marco de toda la narración, entonces perdemos el significado de la poesía épica. Yo creo que más o menos resumiendo es eso, ¿no, Marco? Assolutamente sì, sì, è proprio questo il rischio. La traduzione di alcune parole chiave arbitraria e qualche volta anche una traduzione che risponde a dei fini che non sono quelli traduttivi, ma a fini di altro tipo, rischia proprio di travisare profondamente poi il significato del testo stesso, perché se io in una traduzione vado a cambiare dei punti chiave, ecco che il personaggio protagonista principale dell'Odissea si trasforma in un personaggio che non era quello che originariamente nel poema epico si voleva intendere, si voleva far intendere, ok? Mi riferisco principalmente alla parola greca polutropos, no? Una parola che è una parola chiave, ok? Che definisce Odisseo. È una parola greca, a proposito di importanza delle parole, che può essere tradotta in tanti modi. In Italia c'è la traduzione di Ippolito Pinnemonte, è una traduzione che ha ormai quasi 300 anni, tra- ha tradotto questo aggettivo dal multiforme ingegno. Ok? È una traduzione che riassume una Sí. parola molto complessa. Te voy a interrumpir, Marco, porque así aclaramos para los hispanohablantes y voy a empezar por el final de tu argumento. La traducción de Hipólito Pindemonte da el multiforme ingenio, o sea que tiene una inteligencia que se desarrolla de maneras diferentes, o sea, una inteligencia muy versátil, es la traducción que se utiliza en italiano y cuando salió en el telediario del Canal 5 el anuncio de la película nueva de Nolan, el periodista televisivo dijo que iban a poner en el cine el héroe de Homero del multiforme ingenio. O sea que el periodista utilizó la palabra de Hipólito Pindemonte, que como hemos subrayado en muchos de estos vídeos, no es la palabra utilizada por Emily Wilson, porque, y aquí volvemos al principio de tu intervención, a veces Emily Wilson en su traducción no respeta el texto griego, pero no por exigencias de traductología, o sea, porque algunas cosas en inglés no existen, como algunas formas verbales que en inglés no existen, porque la acción en el sistema verbal griego es diferente, ¿no? Se está hablando de elegir a nivel semántico que un adjetivo pierda de significado o que se modifique su significado, como en el caso del primer verso, el verso número 1 del canto número 1, donde se dice polutropos, que es la definición de Odiseo, que comparado con los otros héroes griegos, cada uno tiene su fuerza, su habilidad, su virilidad, su coraje, pero él tiene esto, que su ingenio puede casi competir con la astucia de los dioses, porque a pesar de que los dioses se pongan en contra de su viaje, él al final realiza el viaje y se salva. Sus compañeros que no son inteligentes, que son impíos, mueren.
Giustissimo, è proprio questo, giusto quello che tu hai detto, Sandro, giustissimo, proprio la caratteristica, la peculiarità di Odisseo, che differenzia Odisseo dagli eroi dell'Iliade e che quindi probabilmente ci fa pensare anche a un poema scritto posteriormente, cioè composto, anzi tramandato posteriormente rispetto all'Iliade, è proprio questa. La peculiarità di Odisseo non è tanto la sua forza, la sua brutalità, la sua spietatezza, quanto la capacità di sapersela cavare nelle situazioni più drammatiche e disperate in cui egli si viene a trovare nel corso dell'Odissea. L'Odissea è un romanzo di avventure drammatiche in cui Odisseo si viene a trovare implicato. E da queste avventure la differenza fra lui e i suoi compagni sta proprio in quello che dicevi tu. I suoi compagni sono nepioi, altra parola importante, sciocchi, empi, non in grado di utilizzare la testa e la parola. Nepioi è un'altra di quelle parole importanti e quindi non riescono a cavarsela. Lui invece sì, proprio perché ha questa caratteristica di essere polutropos. Questa è la peculiarità che contraddistingue l'eroe dell'Odissea. Muy bien. Entonces, sí, cada uno tiene su peculiaridad. Si analizamos el proemio, casi sin duda alguna, podemos deducir que se trata de una tradición oral posterior a la tradición oral de la Ilíada, porque en la Ilíada no aparecen héroes que tengan unas características similares a las de Odiseo. Cada uno destaca por la lanza, por la fuerza, por el coraje, etcétera, pero las características de ese hombre son diferentes. Por algunos aspectos podemos decir que se trata de un poema posterior y no tanto como escritura, porque se trata de una tradición oral. Por lo tanto, cuando dice el profesor Franquino que es posterior, quiere decir que es una tradición oral posterior a la tradición oral de la Ilíada, porque la escritura, aquí si abrimos la página de cuando empezaron a escribir los poemas homéricos, ya yo voy a acostarme porque mañana tengo que ir al liceo que hay los exámenes y entonces ya lo dejo. La questione Claro, spinosa quella, sì, sì, quella è una questione spinosa, ecco, di quando furono sí. messi per Eh, iscritto. me parece muy interesante y antes de ir a esto, yo quiero un poco tocar la polémica sobre por qué la traducción y la versión de Hollywood no es buena. Emily Wilson dice una frase. Yo lo hablo más lento para que entiendas, Marco. Dice, yo debo traducir y el trabajo de un traductor es elegir palabras, palabras. Y elijo entre una palabra y la otra. Literalmente dice eso. La pregunta es, siendo ese el criterio de Emily Wilson, ¿por qué no podemos o por qué nos vemos obligados a luchar en contra de de ese relativismo? Hay una verdad y hay que ver cuál es esa verdad y cómo conocemos la verdad de los poemas homéricos. Mm. Chiedo aiuto a Sandro per l'ultima, se mi può tradurre l'ultima parte della domanda. Sì, l'ultima parte della domanda era questa. C'è un modo di sapere quale era la verità dei poemi omerici? Esiste la verità quando ci avviciniamo ai poemi omerici? Ma la verità in merito, diciamo così, al presunto periodo di prima trasmissione, di composizione La orale, o verdad en relación al significado, a quién era Odiseo, qué es lo que narra, quiénes eran los personajes, podemos conocer y por qué no podemos aceptar ok. la traducción de Emily Wilson. Dunque, io penso che il modo migliore, ecco, proprio lo dico in poche parole, il modo migliore per conoscere la verità è cercare di leggere il testo
innanzitutto nella sua interezza, leggere l'Iliade, leggere l'Odissea nella sua interezza. Entrare nel testo significa conoscere anche bene il lessico, il vocabolario greco e cercare di non voler usare delle categorie interpretative alle Marco, No parole. se escucha, no escuchamos nada. Scusate, mi sentite ora? sì, Sí, Credo che la cosa migliore sia, per ritornare alla verità dei testi, è leggere il testo senza voler usare delle categorie interpretative moderne, ok? O che pretendano di cambiare in toto molte volte la caratteristica e le peculiarità dei personaggi, ok? Io di questo film ho sentito poco, la maggior parte delle notizie che ho ce le ho avute appunto grazie a te, ahimè, di quello che mi hai detto, poi qualcosina mi sono informato, ho guardato anch'io su internet e ho sentito, adesso me ne viene in mente un'altra di cosa, anche che l'episodio, il famoso episodio di Odisseo che arriva nell'isola dei Ciclopi, viene interpretato Odisseo come un pirata, come un colonizzatore. colonizzatore, un pirata, sì. Viene tradotto con questa parola, no? Se non sbaglio, con una The parola inglese. Pirate and in a Shepherd's Cave. Ecco, è un altro modo per travisare totalmente il testo, no? Perché su quest'isola Odisseo vi finisce per caso, per un caso sfortunato, peraltro, e mi sembra che i pirati abbiano altri scopi, no? Il saccheggio, la devastazione, il rubare, ecco, mentre quello di Odisseo arrivato sull'isola, lo scopo di Odisseo non è assolutamente questo, quindi è un altro modo per dare un'interpretazione a testo che secondo me non ha alcun tipo di senso proprio. Ecco, mi sento di dire che se vogliamo ritornare alla verità dei testi epici, bisogna cercare di leggerli nella loro semplicità, che non sono poi così semplici, ma senza cercare di dare alle parole o di dare ai contenuti delle interpretazioni che non hanno proprio veramente alcun tipo di senso. Alcune di queste interpretazioni veramente mi risulta perfino difficile eh, spiegarle, cioè non riesco neanche a comprendere, cioè non riesco a capire come si possa fa pensare ad Odisseo come a un pirata, ok? Come a un pirata, come a un conquistatore. Non c'è nulla di tutto ciò in quel testo. In quel testo vengono rappresentati due mondi a confronto, quello del Ciclope da una parte e quello rappresentato da Odisseo dall'altra, un mondo più civilizzato e un mondo invece che non conosce le basi della civiltà, ma non c'è nessun tentativo di conquista o di colonizzazione da parte di Odisseo. C'è un tentativo di salvarsi la pelle, ok? Questo è il tentativo, è l'unica cosa che possiamo vedere, non certo la volontà di conquistare un territorio. Tant'è vero che poi Odisseo va via da questo territorio, no? Scappa. bien. Aquí lo tengo más fácil con la traducción porque hemos realizado un vídeo sobre el ciclope que habla precisamente de un enfrentamiento entre dos mundos que no tienen conexión, porque el ciclope justamente no es un hombre como los griegos, tiene una visión de la vida totalmente distinta por tener tan solo un ojo, se alimenta de carne humana cruda, etcétera, ¿no? Y dice nuestro profesor Franquino que, sin embargo, Emily Wilson presenta a Ulises y a sus marineros, los griegos, como si fueran unos piratas o unos conquistadores que van a la isla del Cíclope para robarle algo, para depredar alguna riqueza de la isla, cuando es una visión totalmente descabellada, totalmente sin sentido, porque no es la gana de riqueza la que mueve Odiseo a realizar un viaje a la isla de los cíclopes. Él quiere conocer
el mundo, no quiere la riqueza, él es un rey, lo tiene todo. Esatto. Conoscere il mondo. Mi riaggancio un attimo all'ultima cosa che hai detto, no? Conoscere il mondo è una delle cose che viene detta proprio nei primi versi del proemio, no? Sempre nella traduzione italiana, vide molte città e conobbe le menti di molti uomini, no? E la curiosità che spinge Odisseo, no? Anche a conoscere. Non è il desiderio di conquista, è la curiosità. Non vi è nessun desiderio di conquista da parte di Odisseo. L'unico desiderio che Odisseo manifesta nel corso di tutto il poema è quello di ritornare alla sua vita. Questo è il desiderio che noi vediamo nell'Odissea, ok? E lo manifesta a più riprese. Lo manifesta anche dinanzi alla ninfa Calipso, che gli fa un'offerta pressoché irrinunciabile, no? Di vivere con lei, che rimarrà sempre bella e giovane, di diventare immortale. E di fronte a questa offerta che pare così irrinunciabile, lui preferisce ancora una volta ritornare invece alla sua amata Penelope, una donna che nel frattempo è invecchiata, e ritornare alla sua patria, Itaca, alla sua vita. Questo è l'unico desiderio che muove Odisseo. E in questo viaggio così pieno di avventure, così pieno di pericoli, egli conosce molti uomini, conosce molti luoghi e in molti di essi corre pericoli e cerca di cavarsela e se la cava grazie al suo ingegno, in altri invece cerca di usare il suo ingegno per venire a conoscenza di usi e costumi dei luoghi in cui si viene a trovare. Ok? Bueno, Mm? Bueno, si seguimos el proemio, yo lo tenía adelante, en el verso 14 se menciona una diosa que tiene el mismo nombre en griego, por lo tanto creo que los hispanohablantes lo hayan entendido, es Calipso. La diosa Calipso le ofrece el eterno amor y la inmortalidad, ofrece a Odiseo que se quede a vivir en su isla y así él no va a envejecer, se va a quedar siempre joven y guapo, pero él renuncia al amor de la diosa, renuncia a la inmortalidad, porque lo que quiere es volver a Ítaca y volver a la vida que tenía antes de la guerra. Sobre este tema, yo creo que es casi un topos de la literatura griega, porque también tenemos las pruebas de Hércules, que también podría quedarse ahí tranquilo tomando néctar en el Olimpo, pero decide desafiar toda una serie de pruebas. Tenemos al héroe Teseo, que también quiere montar toda una serie de pruebas, y el mismo Aquiles, que está escondido en el gineceo, que le rescatan como hemos contado en un vídeo en el pasado, ¿no? Que estaba disfrazado de mujer, etcétera, etcétera, y él también sabe que va a morir en la guerra de Troya, pero quiere morir con una gloria como solo él la puede ganar, ¿no? No quiere morir con la reputación de un hombre cualquiera. Por lo tanto, de nuevo, si nosotros leemos el proemio, vemos en el verso tercero que dice que vio muchos hombres, que vio ciudades, que conoció pensamientos, sufrimientos, y todo se quedó entre el mar y el alma de Odiseo, ¿no? Que es una imagen bellísima porque es también una novela de viaje, ¿no? Porque tú dijiste es una novela aventurosa, etcétera, etcétera, y es una novela de viaje, quizás la primera auténtica novela de viaje que tengamos en toda la literatura de la humanidad hasta ahora, ¿no? Y luego en la última parte, yo no me acuerdo lo que dijiste con relación a la traducción
de Wilson y del Proemio porque era demasiado largo y me perdí. Si me lo puedes repetir porque ya no lo recuerdo. No, no, della traduzione della Wilson non ricordo neanch'io perfettamente, forse Jaime magari ha ricordi più precisi di questa parte, perché Sí, non... sí, sí. A ver, yo recuerdo, es más, no solo la recuerdo, la tengo entre mis Ah, manos, la tengo, la compré. Valía la pena tenerla entre las manos y saber qué fue lo que hizo ella. Y podemos ver que definitivamente al final tiene varias cosas, ¿no? They ate the sun god's cattle, ¿no? Comieron el ganado del dios de... Ok, como decía, tenemos la frase They ate the sun god's cattle, que se traduce como, en este caso, la traducción de Millie Wilson la traduce como se comieron el ganado del dios del sol. Pero, ¿qué sucede? ¿Qué sucede? En el proemio original, la frase es más larga. Acá lo que encontramos es una frase recortada. Y la frase más concretamente o específicamente en griego sería eh, y catabús, y perionos, y elío, istion, ¿no? Eh, que quiere decir que comieron el ganado de Hiperión, Helio, el que sería un titán del sol, ¿no? esatto, esatto. Per, Exacto, per exacto. la mitologia, Quería preguntar a Marco Franchino, ¿qué diferencia hace traducir Dios Sol y Hiperión, Helio Hiperión? ¿Cuál es la diferencia? è semplicemente un errore di traduzione, ok? E tradurre con Dio Sole colui che in realtà era uno dei titani, ok? Divinità della mitologia greca discretamente importanti, di cui ci parla tra l'altro anche Esiodo, ce ne parla nella Teogonia, tra l'altro, per rendere, risponde sempre a un'esigenza, rendere la traduzione più facile, ok? Che non sempre significa rendere la traduzione migliore, ok? È uno di quei tanti tentativi di rendere la traduzione più facile, dico, del dio Sole, quando in realtà il Titano, Iperione in questione, rappresentava un punto cardinale dove sorge il Sole, rappresentava l'est appunto, ma non era il dio Sole, era uno dei titani, ok? Quindi questo è proprio uno dei tanti punti nella traduzione dove ci sono proprio errori traduttivi, ok? Ma d'altronde, insomma, Es más, perdona que te certo, interrumpa, pero va a ser imposible traducirlo todo si va a ser demasiado largo para los hispanohablantes que nos escuchan. Está diciendo Jaime que Emily Wilson tradujo Hiperión con Sol. A ver, Hiperión es un titán. Los titanes son los hijos de dos deidades muy antiguas de la mitología griega, que son Uranos, el cielo, y Gaia o Gea, que es la tierra. Por lo tanto, Hiperión sin duda tiene una relación con la luz, porque además es el hijo del cielo y de la tierra. Pero confundirlo con Helios, que es una divinidad posterior, porque todavía no existe el Olimpo, no existe Zeus y los otros dioses. Es una mitología primitiva que describe Hesíodo, como nos explicó Marco Franchino, y si traducimos Helios estamos fuera de siglos. Es un error de traducción de siglos. completamente. Sí, Proprio definitivamente una de las cosas que quería que Marco nos explicara, que nos explicó y que también traducido un poco por Santro,
es precisamente esa, ¿no? Ver cómo la búsqueda, que era lo que decía Marco, por facilitar la comprensión del texto, a lo que lleva es a la incomprensión del texto. ¿Por qué? Porque la Ilíada y la Odisea han sido compuestas muy meticulosamente. Es un trabajo de siglos y bueno, casi ya de milenios, porque han seguido siendo investigadas durante miles y miles de años. Y eso ha llevado a que cada palabra prácticamente sea imprescindible, de manera que lo que vemos es que cuando las personas, los traductores, omiten una palabra, vemos que se pierde una parte de historia. Marco, me equivoco, se está perdiendo una parte de historia fundamental que debería conocer. Certo. Le traduzioni che vengono fatte, non solo quella di Emily Wilson, ma vi sono molte traduzioni contemporanee di testi classici che sono volte sempre verso una determinata direzione. Non solo portano i travisamenti del testo, ma portano proprio a non essere fedeli più al testo, ok? Si può tradurre in tanti modi un testo, non si deve però tentare di cambiare i connotati di quel testo, ok? Perché a quel punto io sto facendo un'operazione proditoria, no? In quel momento, cioè sto facendo un'operazione che non è più tradurre, ma è tradire il testo, ok? Che è una Esatto. cosa ben diversa, ok? Che tradurre. Traduttore, traditore, E decimos los no? italianos. Ok, quindi una cosa è il traduttore è colui che cerca di trasportare nei limiti della propria lingua e della lingua antica che sta traducendo, ok, nella propria lingua una lingua diversa. Un'altra cosa è tradire il testo perché questo testo deve rispondere a delle esigenze nuove, ok? Allora questo è un altro discorso. Io poi dico solo più una cosa perché sennò poi diventa per Sandro difficile tradurre, cioè diventa lunga la traduzione. Solo una cosa che ho letto in merito alla traduzione di Emily Wilson, che ha aperto un po' un dibattito in tanti siti. Emily Wilson si vanta di aver fatto una traduzione assolutamente non letterale, ok? Anzi, proprio in un'intervista ha detto il traduttore ha il compito di rendere il testo contemporaneo e di rendere assolutamente il testo alla portata di tutti e soprattutto l'Odissea non era mai stata tradotta da una donna. Allora, prima di tutto dimentica una cosa, non è assolutamente vero, l'Odissea è stata tradotta è una delle più grandi traduttrici che si chiama Rosa Calzecchi Onesti, che ha fatto una traduzione assolutamente rispettosa del testo, ok? Es la Che traducción de Inaudi que tiene ass- Jaime en sus manos. quindi già Esta traducción. dimentica già una cosa fondamentale. Non è vero che non sia stata tradotta già da una donna. E Emily Wilson sosteneva che proprio perché l'Odissea è sempre stata tradotta da uomini, è stata tradotta in un senso ovviamente patriarcale e maschilista. E quindi la sua traduzione, o meglio, la resa di molti termini e molti concetti in Odissea che la Wilson fa, è volta proprio a capovolgere questa visione, ok? Dando una visione totalmente diversa per denunciare la misoginia antica per uno scopo che nulla ha a che vedere con la traduzione. Ed è questo che poi disturba uno che studia i testi antichi, no? Quando l'approccio a un testo antico ha uno scopo che nulla ha a che vedere con la traduzione di quel testo, ma si vuole modificare il testo antico per altri scopi, ok? Che sono di altro tipo. Questa è la cosa che sinceramente disturba di più, ok? Che non è tanto un motivo di vanto, ok? Per una che si ritiene una traduttrice, questo, modificare il testo e andarne orgogliosi. Ecco, questo volevo dire. Bueno, resumiendo la primera parte de tu intervención, yo creo que la entendieron los españoles, porque en italiano decimos traductore, traditore, pero en español suena traductor, traidor, por lo tanto se entiende el juego de palabras. Pero sin embargo, lo que estaba subrayando Marco Franchino es lo siguiente. Emily Wilson en varias ponencias dice que siempre han sido hombres los traductores de la Odisea de Homero
y la traducción que hemos utilizado aquí también con Jaime es la traducción Einaudi de Rosa Calzecchi, que es una egregia traducción y es la traducción de una mujer. Y sin embargo, ella dice, yo además he realizado una traducción que no es literal y por lo tanto es una traducción que puede estar al alcance de todos porque voy adaptando el texto al hombre de a pie, al hombre de hoy. Y luego la última cosa que dijo Emily Wilson es que ella ha actualizado en cierto sentido, en cierta medida, el lenguaje y el texto. Pero aquí volvemos al comienzo del vídeo, del podcast de hoy. El traductor no puede elegir de forma arbitraria las palabras para crear una versión que le resulte bonita y que suene bien. Sí, definitivamente en el momento en que el traductor se permite interpretar el texto a su manera y verterlo en el idioma a la manera que él quiere y con los conceptos que él quiere, deja de ser un libro de literatura y pasa a ser lo que es la traducción de Emily Wilson, que es un panfleto ideológico. Yo creo que podríamos definirlo con eso, porque la idea es. Totalmente ideológico y panfleto están las dos bien. Sí, porque panfleto pierde la calidad literaria, porque digamos que yo creo, y es muy importante, de pronto nos lo puede explicar Marco Franquino mejor, la palabra que, el epíteto que hemos encontrado acá, ¿no? Que dice hiperionos y elio, es un famoso epíteto, ¿no? Que son repetidos constantemente y tienen una función dentro de la idea como tropos literarios. Y al modificar estos tropos literarios, estás traicionando una cosa sustancial en el texto homérico épico. Y esa cosa sustancial es la forma en que estaba compuesto y la función que estos tropos literarios tienen. Y de pronto nos puedes explicar un poco la importancia que tienen estos epítetos en la literatura, explicándonos cómo funcionaba la composición poética para ya ir terminando y que el lector entienda más a fondo la trascendencia de la Ilíada y la Odisea en ese aspecto. Dunque, l'uso degli epiteti è fondamentale per comprendere la tradizione epica, perché l'uso degli epiteti fa parte di quel complesso sistema che Perry, intorno agli anni 50 del XX secolo, ha chiamato il linguaggio formulare. Ok? Il linguaggio formulare era il linguaggio che veniva utilizzato dagli Aedi e che prevedeva non solo l'utilizzo di epiteti, il più delle volte rivolti a delle divinità o a degli eroi che li contraddistinguevano per una caratteristica, per una peculiarità, ma molte volte il linguaggio formulare constava anche di intere scene che si ripetevano, tipo il sorgere del giorno e quindi il sorgere del giorno, la fine del giorno, il tramonto. Questo linguaggio formulare era necessario agli Aedi era uno dei tanti mezzi della mnemotecnica, cioè quella tecnica che serviva a memorizzare centinaia e centinaia di versi e vi erano delle parti ovviamente ripetute, fra cui gli epiteti e intere parti. Quindi gli epiteti sono fondamentali nella costruzione del testo epico stesso. Per di più, questi epiteti hanno dei significati pregnanti, molto importanti, e non possono essere tradotti arbitrariamente a seconda di chi si trova dinanzi il testo e tradurre ritorno su polutropos con complicated, perché complicated è una parola inglese che ha anche un'accezione negativa, ok? Indica uno da cui ti aspetti di tutto, indica anche questo. Claro, pero Odiseo es un hombre, por lo tanto es negativo, además es un hombre caucásico, por lo tanto doblemente negativo, y además es infiel con su esposa, por lo tanto tres veces negativo, y es violento porque participó a una guerra, cuatro veces negativo, ¿no? Certo.
e questa volontà di far apparire negativo un eroe che invece eh, è portatore di valori positivi. Ok? Questa è la cosa più odiosa di questa traduzione, è che in molti passi questo avviene, ok? Perché non avviene solo nel Proemio, ma avviene in tanti passi dell'Odissea. Io non ho avuto il piacere o il dispiacere di leggere tutta la traduzione della Wilson, ma da quel che ho potuto leggere, da altri che l'hanno avuta dinanzi a sé, i pareri sono tendenzialmente molto negativi proprio perché, non solo perché manca rispetto del testo greco, ma perché questo mancato rispetto del testo greco è voluto e finalizzato, ok, ad uno scopo ben preciso, ed è questa la cosa che più disturba. Addirittura cambiare gli epiteti formulari, ok, è qualcosa che ancora di più, no? Sconvolge il testo epico stesso, ecco, proprio l'epiteto è parte integrante del testo epico, Bueno, l'epiteto non è modificabile, ok? L'epiteto va bueno. utilizzato. Me perdonarás, pero voy a simplificar un poco porque es bastante largo lo que has dicho, lo has matizado muy bien, pero en resumidas cuentas, ¿qué es lo que nos está diciendo Marco? A partir de una postura de historia de la lengua, se ha estudiado mucho el carácter de Homero y no tenemos que olvidar que se trata de una literatura de tradición, o, de tradición oral, no de tradición escrita. Por lo tanto, cuando un aedo, que sería el cantor que va recitando en voz alta los versos de un poema, utiliza unos epítetos que se repiten, estamos frente a un estilo que se ha denominado en el siglo XX estilo formular. O sea, los epítetos sirven al espectador que escucha el aedo para identificar al personaje y al cantor mismo porque no puede recordar todo el poema si no tiene unas mnemotécnicas ya bien desarrolladas, porque estos aedos cantaban de memoria cientos de versos. Y entonces, si nosotros utilizamos el epíteto de polítropos, el espectador ya sabe que estamos a punto de hablar de Odiseo. Si utilizamos Pélide, sabe el público que el hijo de Peleo es Aquiles, etcétera, etcétera. Por lo tanto, no se trata de un capricho del autor de utilizar ciertos adjetivos como si fueran el perejil. Son adjetivos que tienen una función en la oralidad, en la métrica también, para cantar el verso de una determinada forma, y no traducir los adjetivos o los patronímicos en este caso es una falta de respeto por parte de Emily Wilson, no es una tentativa de realizar una actualización. No sé si Sí, más o menos es sí, lo que querías perfecto. decir, Marco. Claro. Una falta de respeto y también una especie de, yo creo y me atrevería a decir que esto es este tipo, este panfleto, lo que realmente está intentando es una emasculación simbólica, pero no solo del texto, sino también de nuestro héroe, quitándole su gran atributo, que es la inteligencia. Pero estos epítetos lo que también logran, o sea, el cambio de estos epítetos lo que hacen, el efecto que tienen es empobrecer el texto porque a fin de cuentas la consecuencia última que logran es que el lector desconozca, por ejemplo, en el caso de Hiperión, desconozca que hay titanes y reduzca todo su conocimiento de la mitología griega a que había un dios del sol. Pero también es algo, es acercar el texto a algo que los griegos no eran. Es acercarlo a este tipo de civilizaciones que eran una especie de tribales, ¿no? Que tenían estos dios de la luna, dios del sol, dios de las nubes, cuando en realidad los griegos no eran eso. Tenían una teología
muy, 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 muy compleja, que no se parece en absoluto a esta pequeña descripción que hace ella con The Sun God, ¿no? The God of the Sun, el Dios del Sol. Y yo creo que para terminar, ya para darle un final a esto, me gustaría un poco que nos introdujeras, nos hicieras una pequeña introducción al mundo que se esconde detrás de los poemas homéricos. ¿En qué año fueron compuestos? ¿Qué es lo que se cree por estos aedos? ¿Y cómo era la sociedad? ¿Y qué de esa sociedad de ese entonces podemos ver descrita y retratada en estos poemas para que la gente entienda que estos libros no son solo una épica que habla de mitología, sino que también son el primer documento histórico completo y detallado que tenemos de épocas que no nos han dejado más información que esta. Allora, io cerco di rispondere brevemente, anche se è un argomento abbastanza vasto e complesso. Uno studioso, se ricordo bene, inglese, si chiama Havelock, ha definito i poemi omerici un'enciclopedia dei valori del mondo greco, ok? Ovvero, cosa intendeva dire? I poemi epici, e intendo sia l'Iliade che l'Odissea, per quanto probabilmente tramandati e composti in epoche diverse, tramandano quello che è il mondo greco di quel tempo. L'Iliade ci rappresenta un mondo di guerrieri, un mondo in guerra, un mondo dove poco si conosce la diplomazia, perché i problemi si risolvono con la guerra, e quindi i valori principali sono i valori del coraggio, i valori dell'onore, il valore guerriero, ok? E il valore che nell'Iliade è sicuramente centrale, ma non l'unico, perché nell'Iliade vediamo anche valori come il rispetto dei padri, il rispetto degli anziani, il rispetto per la saggezza degli anziani. Tornando invece all'Odissea, l'Odissea è un poema che ci porta sulla scena, ci mette davanti un eroe che non è sicuramente carente di forza, ok? Ma è un eroe che si serve principalmente delle facoltà, della sua facoltà intellettiva, della sua intelligenza e quindi ci presenta una tipologia di uomo profondamente diverso, che sembra esserci stato proprio anche una evoluzione nella scala di valori del mondo greco. La forza soccombe o viene messa, ecco, diciamo così, in secondo piano rispetto alla scaltrezza, all'astuzia, all'intelligenza, alla capacità di sapersela cavare. I poemi epici, in breve, sono l'espressione di quelli che erano i valori di un mondo sicuramente arcaico, che attraverso questi racconti, che ricordiamoci che per i greci non era mito ma era storia, questi racconti per i greci erano la loro storia, volevano fondamentalmente trasmettere tutti i valori di quel mondo anche alle generazioni future, ok? Ecco perché Havelock l'ha definito un'enciclopedia dei valori, il complesso dei poemi epici, cioè valori che vengono poi tramandati alle generazioni future, ok? Non si esauriscono nell'ambito del XI-XII secolo, quando probabilmente questi poemi furono composti, ma in realtà attraverso... Antes de Cristo, antes de Esatto, Cristo. esatto, esatto, ma probabilmente questi valori poi hanno avuto una importante, no? Anche prosecuzione nei secoli successivi, anche nella Grecia, diciamo così, del ottavo, settimo, sesto, quinto secolo avanti Cristo, anche nell'Atene democratica stessa, ok? Alcuni valori verranno ancora, i valori del mondo epico ritorneranno attuali anche in quella Atene e anche nel nostro mondo, a dire la verità, perché poi è un'enciclopedia di valori, alcuni dei quali possono essere ancora validissimi al giorno d'oggi. Basterebbe, poi mi fermo, così do a Sandro possibilità di introdurre. Faccio solo un esempio. Basti solo pensare che quando due guerrieri nell'Iliade si scontrano
e devono, sì, scontrarsi per uccidersi l'un con l'altro, ma scoprono di essere legati da antichi vincoli di ospitalità l'un con l'altro, depongono le armi, ok, in segno di rispetto l'uno dell'altro e, e si rifiutano di combattere, ok, l'uno con l'altro, cioè basti solo pensare a questo o basti pensare all'episodio di Odisseo che arriva, l'isola dei Feaci, che viene accolto da una fanciulla ingenua e impaurita, ma che non per questo scappa di fronte a questo naufrago, che aveva probabilmente un aspetto anche poco piacevole, perché Nausicaa. esatto, perché l'accoglienza è fondamentale, no? L'accoglienza di questo pover'uomo che arriva su una zattera in pezzi, in frantumi. Mm? Sono tanti i valori che sono ancora al giorno d'oggi forse proponibili, ok? Basta leggerli nell'ottica di quell'epoca. Ecco. Bien, me parece una conclusión muy bonita. La pregunta no es cuándo se compuso por primera vez el poema épico de la Ilíada o cuándo el de la Odisea, porque ambos representan como una enciclopedia de los valores del mundo griego. No digo solo del mundo arcaico, decimos del mundo griego, porque los valores que nos transmiten los poemas homéricos se han ido repercutiendo en la cultura y en la sociedad griega posterior. Y todavía en el cuarto siglo antes de Cristo, los autores clásicos, que son los que se estudian en la escuela principalmente, siguen citando a Homero. Hacemos algunos ejemplos, los valores caballerescos de los héroes que renuncian a luchar si tienen un vínculo de hospitalidad, si las familias han sido en conexión en el pasado, ¿no? Y también el deber sagrado de la hospitalidad, como Nausicaa, que ya lo habíamos recordado en un vídeo del podcast, le tiene miedo a Odiseo porque está desnudo, pero entiende que no le quiere dañar y entonces le recomienda que se presente al padre, etcétera, para que le ayude. Y por lo tanto, son historias que representan el pasado, por lo menos a nivel ético y moral de la Grecia antigua. Yo creo que ya estamos a punto de darle un punto final a este pequeño podcast en donde hemos tenido la oportunidad de hablar con Marco Franchino, que es un verdadero experto, conocedor del latín y griego a profundidad y conocedor también de su historia y su filosofía, digo, de la de griega y la latina, y nos ha hecho una pequeña demostración de por qué es trascendente e importante ser fieles a lo que dicen esos textos. Podemos citar que es importante porque es el único medio de conocer esa antigüedad y es también la única forma de poder aprender de ellos. Si ante la pregunta que planteé yo a Marco acerca de ¿para qué sirve estudiar latín y griego y para qué sirve conocer esas culturas? Yo creo que es una pregunta que me ha a mí perseguido a lo largo de mi vida, porque yo siempre he sentido un amor, una pasión gigante por ese mundo y también gracias a la presión social, me he repetido una y otra vez por qué es útil esto si no sirve para vender, si no sirve para comprar, si no sirve para la vida en general, ¿no? ¿Para qué sirve? Pero a medida que pasa el tiempo, he descubierto que precisamente estos textos y este mundo lo que nos enseña muy concretamente es de dónde proceden los valores fundamentales, los axiomas primigenios sobre los que está basada nuestra civilización occidental. Uno de ellos es, como se decía en griego antiguo, la xenia o en griego moderno la filoxenía, que es la capacidad de aceptar al extranjero con dones de hospitalidad en tu casa, pero también
la enseñanza de que el extranjero tiene que cumplir con unas normas de hospitalidad para poder ser acogido. Los poemas hablan principalmente de eso también. Y otra de las cosas que podemos aprender es el trato a las mujeres, ¿no? Contrario a lo que se ha dicho, como con Sandro lo hemos demostrado, nosotros podemos ver que desde la antigüedad hasta la actualidad, nosotros hemos heredado de los griegos el protagonismo de las mujeres en nuestra sociedad y ese respeto y admiración por ellas, entre muchos otros valores. De manera que estos textos y ser fieles a ellos y conocerlos a profundidad son los que a nosotros nos van a contribuir a entender quiénes somos nosotros en el fondo. Yo no sé si Sandro o Marco quieren añadir algo como conclusión o una opinión personal para terminar este podcast. Dunque, vado io. Sí. Allora, no, mia opinione è in merito appunto all'utilità che può avere il mondo greco e latino. Io ne parlo beh, in primo luogo da grammatico, ok? Prima di tutto la mia opinione è da grammatico e da colui che insegna o cerca di insegnare a dei ragazzi la grammatica. Insegnare la grammatica greca e latina non è facile, al giorno d'oggi è sempre più difficile ed è una sfida. Alcuni ragazzi la accettano, è una sfida di attenzione, è una sfida con se stessi e può aiutare molto anche per aprire proprio la mente. Greco-latino, lo studio della grammatica greco-latina può aprire la mente, può aiutare tantissimo in ambiti come quello medico, quello giuridico, per comprendere proprio i significati delle parole. Non parliamo poi di quello filosofico. Quindi può aiutare in moltissimi ambiti, la lingua. Per quanto riguarda il discorso dei valori che il mondo latino e il mondo greco ci possono trasmettere, beh, io penso che sono i valori, come dicevo all'inizio, i valori fondanti della civiltà occidentale, sono i valori innanzitutto della vita, i valori della vita, dell'importanza della vita. E non parlo solo dei poemi epici, ma mi viene in mente anche, per esempio, la poesia lirica, mi viene in mente, per esempio, la poesia di Archiloco, ok? Dove vi è un'affermazione, forse per la prima volta fortissima, del valore della vita dell'individuo. E poi perché vi sono nei poemi epici, così come nelle opere greche e latine, le basi della nostra stessa convivenza civile, le basi dei valori su cui si basa la nostra stessa convivenza civile, che stanno sempre un po' venendo meno, ok? Al giorno d'oggi, ok? Al giorno d'oggi stanno sempre un po' venendo meno, quindi ecco l'utilità che può avere magari anche avvicinarsi ai testi greci e latini senza per forza essere un conoscitore del greco-latino, anche leggere in traduzione, però che siano traduzioni rispettose dei testi e non traduzioni ruffiane che vogliono arrivare in qualche modo a farci vedere i testi greci e latini in maniera molto lontana dalla effettiva realtà. Ecco questo. E, chiunque voglia avvicinarsi al greco-latino, anche senza conoscere il greco-latino, deve avvalersi di traduzioni letterali. Questa è la cosa più, traduzioni letterali e rispettose del testo, non di traduzioni tendenziose, che è il modo più... Bien, eh? bien, que es un desafío porque algunos jóvenes lo aceptan y estudian, se van volcando en el estudio de la gramática, otros no, es un desafío para el profesor, pero sin duda, a pesar del nivel que tengamos de latín y griego, leer a un clásico es algo que nos aporta algo, porque los valores de convivencia, la civilización que tenían los griegos, hoy día nos dicen mucho sobre la convivencia y sobre la responsabilidad que tenemos con los demás. Y por lo tanto, es un mensaje que aunque no podamos leer en griego, podemos leerlo en una traducción, pero que sea una traducción fiel, una traducción respetuosa del texto antiguo, del texto original.
este como punto de vista de un gramático, vamos. Ok, perfecto. Sandro, ¿tú quisieras aportar algún comentario final para despedirte de nuestra audiencia? No, yo creo que lo hemos dicho casi todo y creo que si quedan más cosas será para otro podcast. Genial, muy bien, muy bien. De nuevo, entonces, te damos un grande agradecimiento a ti por ser este genial traductor, por tu presencia aquí. También quiero agradecer a Marco Franquino por acompañarnos y darnos luces acerca de la antigüedad grecolatina que está siendo atacada por Hollywood y su séquito de ignorantes. Y a partir de aquí estaremos preparando un nuevo podcast. Espero lo vean y dennos un follow y nos veremos próximamente. Un saludo a todos. Muchas gracias. Chao, chao a Chao, todos, chao, Chao. chao. chao, chao, chao.